Mudukurikirana kandi turabateye akamo mufyonde s'abonner, mugire like, mupartage no ku bandi, muzoba muterereye, muzoba ba tuzobwira nyene amavideo. Bakunzi bacu, turongeye kubaramutsa. Twebwe muri association Maison Bon Samaritain du Burundi dusanzwe dukora ibikorwa vyo gutabara, tugafasha abagwayi, abana n'abakuze bakeneye ubufasha, bakeneye kuvurirwa cane cane mu bihugu vyo hanze. Tuba twabarungikiwe n'abaganga b'abahinga baha iwacu. Uno munsi turi ku mutumba wa Rwingoma, komine Buhiga, intara ya Karusi. Twaje kuraba umuryango twafashije umwana. Umwana yaragwaye cyane igihe kirekire, agwariye i Bujumbura, ameze nabi, avyimvye inda. Hama natwe turaheza turamuja kumuvuriza mu gihugu ca Sudani. Ubu n'umwana ameze neza, akize, yarakize, arakora, arakina. Reka rero tubaze ico vyunguye umuryango, batubwire n'ingene vyari bimeze. Murakoze, turabahamagariye gufyonda subscribe, mugire canke s'abonner, hama mugire na like, hama ico mwifuza ko twokora canke mu byo gushima mubishire muri commentaire ngaha munsi, hama mubisabikanize n'abandi. Murakoze cyane, muraba agaciro. Ndakomeye. Yego, twari gushikiye hano ku muhana iwawe. Yego. Wari uvyiteze? Oya, karibu. Bakubwiye ati umwana tuja kuvurirwa hanze, ufise abandi bana ngaha, uri wenyene mu rugo, wavyakiriye gute? Ntiwiyumviye kubiheba? Kubera ko byari bigoye rwose, narahatswe kubiheba, kuko n'abantu bo muri uwo muryango bari bambwiye ati nindamureke apfe, ko ntazokira, na se baramuhevye, sinzi ico ndiko ndarondera. Kadushimire imvukira z'Ikarusi zikorera i Bujumbura, nibo bitanze cyane rwose, bariha ibipapuro bikenewe. Itike y'indege y'iwawe n'iy'umwana yarishwe n'abandi bagira neza nyene. Twababwiye ikibazo ufise, hama barakurihira itike y'indege, hama baragenda baravura umwana wawe, baramubeshaho, nawe barakubeshaho, turavyibuka. Yego. Twotera twoha amashi uno muvyeyi, yarabaye intwari rwose kubona yarahungutse avuye muri Tanzania, ahungukanye umwana agwaye nk'uku, kubona yarashoboye kuva mu ntara ya Karusi, akarenga intara zose, akagira inguvu zo kuja kumuvuza i Bujumbura, akaba agasiga abandi bana batoyi, kuko yaherutse no gupfakara nk'uko yabivuze, akaja kumuvuza hanze asize abandi, akaba abayeho mu buzima butoroshe ngaha i Buhiga, abayeho asembereye, ariko arazi umwuga, ni umukozi, arazi gushona. Imashini yari afise yayigurishije kubera kugwaza. Rero muri Maison Bon Samaritain ubona ko twakoze ibishoboka, umwana yarakize, ameze neza. Ariko rero namwe nimutabare, namwe nimuterere, umwana yarakize umutima, ntave yicwa n'inzara canke ngo arare kwashi be n'abatoyi biwe. Rero uno mupfasoni, nimumugurire imashini yo gushona. Si amafaranga menshi, 300,000 arashobora kuronka imashini nziza. Turateye akamo imvukira z'Ikarusi, turateye akamo Abarundi bose, turateye akamo diaspora y'Abarundi bose aho muri hose. Ni amafaranga makeyi cyane kugira ngo n'umuryango ushobore kubandanya ufungura, kugira ngo n'umuryango ushobore kubandanya uvugwa nk'iyo undi mwana yogwara. Rero namwe nimumushigikire, nimudutere intege, kugira ngo mutwereke ko tudatamba twirorera. Umwana yaravuwe, yarakize. Wowe nawe utwumviriza, nawe terera, terera n'ukuri, n'umwana abandanye yiga, n'umuvyeyi ashobore kuronka ivyo agaburira umwana. Nta tongo afise, yarapfakaye, areza abandi bana, ntafise ahaba, arashumvye. Ariko rero nawe raba umurengereze ashobore kuzohora asuma. Murakoze. Ndaza ndacasi n'amafi n'amanuzeye.